Santil Hu. Emanuel, li Dios qik'in. A'an lix jolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in ut nawaj xwotzb'al jun li patz'om aawe chiru li hoonal a'in. Wi raj laa'at nakatz'aq xch'olob'ankil chiru junaq li poyanam li moko naxpaab' ta naq wank jun li Dios, chan raj ru naq taach'olob' chiru? Ma naq ani raj reheb' chixjunileb' li poyanam li naqataw resilal xyu'ameb' sa' li Santil Hu li taak'utb'esi wi' chi tz'aqal li xtiikilal ut li xch'ool li Qaawa' Dios? Ut wi naqajultika chixjunjunqaleb' eb' laj ninqaleb' ru k'anjel chaq chiru li Qaawa' Dios, ke'wan chaq li xpaaltileb', a'b'anan sa' li Santil Hu naqataw jun li tiik tz'aqal ru lix yu'am, jo' naxye li Santil Hu, maajun li maak kixb'aanu, maajun li xpaaltil, maajun li xmuxulal, ut yooko chi aatinak chirix li Qaawa' Jesus. Li Santil Hu naxye qe naq li Qaawa' Jesus moko ka'aj ta wi' kixk'utb'esi chiqu ani li Qaawa' Dios. A'an b'an tz'aqal li Qaawa' Dios sa' qayanq. Sa' li Santil Hu naqataw naab'al sut chixch'olob'ankil chirix lix tiikilal lix ch'ool li Qaawa' Dios. Xqab'i naq li apóstol Juan kixye naq li Dios a'an rahom. Ab'anan, sa' li hu Juan capítulo 14 versículo 9, Naqataw li versículo a'in li naxye qe chi jo'ka'in, Ut yoo chi aatinak chirix li Qaawa' Jesus, li ani x'ilok wu laa'in, ak xril chi kanan ru li Yuwa'b'ej Dios. Wi laa'at ajwi' nakawaj xnawb'al ru li Qaawa' Dios, a'an tz'aqal lix k'utb'esinkil chixjunil ani li Qaawa' Dios. Rik'in lix wanjik li Qaawa' Jesus sa' xb'een li ruchich'och' a'in, rik'ineb' li junjunq reheb' li raatin, li k'a'ru kixb'aanu ut chanru kiwank, Na'aatinak chirix li xnimal xrahom li Qaawa' Yos chirixeb' li poyanam sa' xq'axtesinkil li xyu'am sa' xna'aj laj maak. Ut kixk'utb'esi aran chiru li krus, jun li krus li moko xk'ulub' ta raj xk'ulb'al, yal sa' xk'ab'a' li xnimal ru rajom a'an. Li Santil Hu naxyeechi'i qe kahib' li xchaq'alileb' ru li qak'utb'al chirix chixjunil li k'aru xb'aanu li Qaawa' Yos qik'in. Kaahib' li jalam u li neke'aatinak chirix li Yos a'an. Li hu Mateo tz'iib'anb'il xb'aan jun aj Judiiy cho'q reheb' ajwi' aj Judiiy. Ut naxye naq li Qaawa' Jesús a'an tz'aqal li yeechi'inb'il chaq, malaj li Mesías, li ke'royb'eni chiru naab'al chihab' ut li kixtz'aqob'resi li xyeechi' rik'in li xtenamit. Li hu Marcos Malaj li evangelio a'in nokoru rilb'al lix yu'am li Qaawa' Jesus chi k'anjelak jo' lix mayejankil ajwi' lix yu'am sa' xk'ab'a' laj maak. Junelik kik'oxlak chirixeb' li jun tasal, chirix li k'a'ru yoo chi aajelo'k ru sa' lix yu'ameb', eb' li neb'a', eb' li yaj. Junelik kixk'utb'esi naq naxraheb' ut narataw li chaab'il choq' reheb'. Naxk'ut ajwi' chiqu naq kixb'aanu li rajom li xch'ool li Qaawa' Dios. Li hu Lukas na'aatinak chirix li k'a'ru kiril, li k'a'ru kixtaw chirix lix chaab'ilal li poyanam ut chanru naq li Qaawa' Jesus naril xtoq'ob'aal ru li poyanam. Ut sa' li hu Jwan, nokoru chirilb'al li Ralal li Nimajwal Dios chi winqilo'k ut b'oqb'ilo re naq taqapaab', re naq taqataaqe, ut re naq taawanq li qayu'am. Sa' li hu Mateo capítulo 1 versículo 23 naxye ut Emmanuel te'xk'e cho'q xk'ab'a' chi jalb'il ru naraj naxye li Dios qik'in. Arin yooko chixk'eeb'al reetal jun lix k'ab'a' li Qaawa' Dios, li Dios qik'in, ut na'aatinak chirix li Dios li nawulak chiru wank sa' xyanq lix tenamit. Sa' li hu Mateo 28:20 naqataw ajwi' jun chik li versículo b'arwi' li Qaawa' Jesús kixchaq'rab'iheb' li xtzolom chi jo'ka'in, Chenawaq naq laa'in wanqin eerik'in chixjunil li kutan toj sa' roso'jik li ruuchich'och'. Ma xak'e reetal li yookeb' chi xyeeb'al qe eb' li wiib' chi versículo a'in? Li Dios qik'in, li Dios li narataw wank sa' xyanq li xtenamit, li Dios li kik'ulunk chi wank sa' xyanqeb' li xtenamit, a'an jun li Dios li nawulak chiru wank ut xyalb'al xsahil li jun komonil rik'ineb' li ralal xk'ajol. Ko'xib' ajwi' li yooko chi xtzolb'al, ko'xib' ajwi' li yooko chi xtz'ilb'al chirix li xtiikilal ut li xchaab'ilal li xch'ool li Nimajwal Yos. Xqaye naq maajunwa tooruuq chi xtawb'al ru chi tz'aqal re ru jo' raj naraj malaj jo' tz'aqal naq wank. Ab'anan, matk'oxlak. Chirix a'in yooqo chi tzolok sa' li junelik yu'am re naq tooruuq chixtawb'al xkomon li qanawom chirix ani tz'aqal li qaDios. Ut kama' xqaye chaq chiru jun reheb' li qatzolb'al re li xamaan a'in, li qaDios xk'ulub' naq taqaloq'oni, naq taqaterq'usi lix santil k'ab'a' sa' xk'ab'a' lix b'aanuhom ut sa' xk'ab'a' li toj yoo chixb'aanunkil chiqix. Jo'kan naq nakatinb'oq chiru li hoonal a'in, xsik'b'al junaq li hoonal re naq taataw aawib' rik'in li Dios a'in, li tz'aqal Dios, li nawulak chiru wank rik'ineb' ut sa' xyanqeb' lix tenamit. K'e lix loq'al, nima lix santil k'ab'a', misach sa' aach'ool naq a'an jun li Dios sant ut laa'o aj maako. Nach'on rik'in sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.